האט די גמרא געוואלט וויסן אויב תולדותיהם כיוצא בהם אדער תולדותיהם לאו כיוצא בהם. אונז האבן געזען אז אסאך מאל איז דא א פלאץ ווי ס'איז דא די די ווי ס'איז דא אבות מיט תולדות איז אסאך מאל האבן די אבות מיט תולדות צוויי אנדערע הלכות, למשל ביי טומאה וואס א א תולדה פון טומאה דהיינו הראשון השני קען נישט מטמא זיין אדם וכלים נאר א אב הטומאה קען מטמא זיין אדם וכלים, דהיינו א שרץ קען מטמא זיין א מענטש אבער די מענטש וואס האט געטאטשט די שרץ קען נישט מטמא זיין א אנדערע מענטש. דאס מיינט תולדותיהם לאו כיוצא בהם. משא כ אין הלכות שבת איז דא א אב פון קוצר און ס'איז דא א תולדה פון קוצר און ביידע האבן די זעלבע כפרה ביידע האבן די זעלבע עונש ביידע האבן די זעלבע דין דאס מיינט תולדותיהם כיוצא בהם. איז אונז וויל מיר וויסן ביי נזיקין ווייסט מען אז א שור בר מה והוה, קרן, שן ורגל זענען אלע אבות נזיקין. די שאלה איז תולדותיהם כיוצא בהם אדער תולדותיהם לאו כיוצא בהם, האבן די תולדותיהם אויך די דין אז א מענטש איז responsible פאר זיי איז liable פאר די damage הונדערט פראצענט, און נישט אלעס הונדערט פראצענט, ווען מיר זעהן אז ס'דא געוויסע זאכן וואס מען צאלט נישט הונדערט פראצענט, על כל פנים דאס איז געווען אונזער שאלה נעכטן, איז די גמרא געבליבן ווי אונז האבן נעכטן געזען קרן, האבן מיר געזען פארשידענע, די idea פון קרן, די גדר פון א קרן איז ווען א בהמה איז מזיק מיט די intention מזיק צו זיין, יא דאס האבן מיר געזען, אזוי שטייט אויף די chart, די chart שטייט קרן גדר המזיק בהמה שמזיקה בכוונה להזיק, דאס שטייט דא, דארף clips אזעלכע, okay על כל פנים איז איז די idea איז אז דאס איז קרן, און וואס איז די תולדות פון קרן? די תולדות פון קרן איז נגיפה נשיכה רביצה בעיטה. יא ווען א בהמה שטויסט מיט די פיס קרן, די example וואס די תורה נוצט, די אבות איז די שטויסן מיט די הערנער, אבער די תולדות איז שטויסן מיט די פיס לאמיר זאגן. דאס איז א תולדה דקרן. זאגט די גמרא, תולדה דקרן נישט דא קיין שום סיבה זאל נישט זיין תולדותיהם כיוצא בהם, וואס איז א נפקא מינה צו ער שטויסט מיט די קאפ צו ער שטויסט מיט די פיס? ס'ממונך, ס'איז כוונתו להזיק, זאל זאגן די זעלבע זאך, וואס איז די הלכה ביי קרן, וואס צאלט מען? ווענדט זיך, א תם צאלט חצי נזק מגופו, לאמיר דאס אויסרעדן, שטייט אלץ אויף די chart, so איינער וואס מיט דאס איז איז א גוטע idea פשוט צו קוקן, א א א א א א תם א א קרן, א קרן צאלט א תם צאלט חצי נזק מגופו. דאס מיינט אויב ער האט געשטויסן א בהמה, א אקס האט געשטויסן מיט די קאפ, האט געשטויסן א בהמה וואס איז ווערט 2000 דאלער, און די שטויסער איז נאר ווערט טויזנט דאלער, איז ווערט 750 דאלער, איז אזוי, originally דארף ער נאר צאלן טויזנט anyway ווייל א תם צאלט נאר חצי נזק, אבער ער קען נישט צאלן טויזנט ווייל ער איז נישט ווערט טויזנט, די הלכה איז אז א תם צאלט נאר די maximum וואס ער אליין איז ווערט, meaning וואס איך קען ארויסנעמען פון דער שטויסער, איך קען נעמען דער בהמה דאס וואס איז ווערט seven fifty און איך קען אים hand ן צו די באלעבאס. דאס איז א דין וואס איז unique צו קרן, און איבעראל אנדערש וועסטו זען צאלט מען נזק שלם. יא יעדער צאלט נזק שלם. על כל פנים איז דאס איז קרן, האבן מיר נעכטן געזען, איז זאגט די גמרא וואס איז א נפקא מינה צו ער שטויסט מיט די הענט ער שטויסט מיט די פיס, anything וואס ער טוט כוונת להזיק איז קרן האט די הלכה אז ער צאלט חצי נזק מגופו ביז ער ווערט א מועד ווען ער מועד צאלט ער צאלט ער צאלט ער נזק שלם. על כל פנים איז האט די גמרא געזאגט תולדותיהם כיוצא ב איז דא איז ביי קרן תולדותיהם כיוצא בהם איז ווען תולדותיהם לאו כיוצא בהם אפשר שן ורגל נו לאמיר זען וואס די מעשה מיט שן ורגל איז. איז יעצט די next ע עמוד בעצם ווען מיר זיין busy מיט פסוקים זאל מ'זאל נישט ווערן פארלוירן. איז לאמיר גיין אזוי. ווי האלט מען אונז? שן ורגל היכא כתיבי. ווי שטייט אין די תורה שן ורגל דתניא ושילח שטייט אין די פסוק די פסוק okay דאס איז אונזער פסוק אונז גיימיר זיין busy מיט יעצט שטייט ושילח את בעירו וביער בשדה אחר okay ושילח את בעירו בעירו מיינט א בהמה איינער גייט שיקן זיין בהמה און די בהמה גייט פאשן אין א פרעמדע פעלד איז ושילח מיינט רגל. איז וואס מיינט, א מינוט, לאמיר פשוט מגדיר זיין פאר דעם וואס מיינט שן וואס מיינט רגל, די גדר דערפון, וואס שטייט אויף די צעטל, שטייט אזוי, א שן איז ווען א בהמה האט הנאה, בהמה עסט, א בהמה עסט דאס מיינט שן, so בהמה זעט א גאנצע זאך פון tomatoes, און ס'עסט tomatoes, עסט cucumbers, דאס איז עסן. דאס איז שן. און האבן איז האבן מיר געזען שוין נעכטן, דאס האבן מיר נישט געזען, דאס גיימיר באלד זען, איז דאס איז שן, שן איז ווען א בהמה עסט און האט הנאה. רגל איז ווען א בהמה מיינט זיין אייגענע בהמה ביזנעס, און ער walk ט, און דורכן walk ן, דורכן מיינען זיין אייגענע ביזנעס, האט ער מזיק געווען, ער האט נישט געוואלט, ער האט נישט געמיינט, ער האט נישט הנאה געהאט, ער האט plain געוואלט walk ן. דאס איז רגל. so יעצט אונז גיימיר זאגן אזוי, שילח ושילח את בעירו, שילח מיינט רגל. וביער בשדה אחר, ביעור איז א לשון פון אויפעסן אינגאנצן, פון מכלה זיין, פון צו צופליקן אינגאנצן, ביעור איז אזוי ווי ביעור חמץ, יא? מ'איז מבער אינגאנצן, וביער בשדה אחר, און ס'גייט טוהן די פ, איז גייען מיר זאגן אז ושילח איז, דער ושילח איז רגל, און דאס איז שן, דאס זענען די צוויי key ווערטער דא, יא? ושילח איז רגל און וביער איז שן. שן ורגל היכא כתיב דתניא ושילח זה הרגל. ווי אזוי ווייס איך? כ'האב נאך א פסוק ווי דו זעהסט אז די פסוק נוצט די ווארט פון שיקן, פון ושילח, אז ס'זאל מיינען רגל, ווייל ס'שטייט משלחי רגל השור וחמור. אז זאלן שיקן די רגל פון די שור וחמור. זעהסט אז די לשון פון ושילח וואס עס שטייט דא מיינט רגל. פיין. וביער זו השן, די וביער איז זו השן. וכן הוא אומר, כאשר יבער הגלל עד תומו, ביז ער וועט אויס אויסמעקן און אויפעסן די גלל עד תומו. וואס קומט ווי קומט עס צו שן איז נישט אינגאנצן קלאר, רשי זאגט אז גלל איז א לשון פון גילוי, אז עפעס איז אמאל מכוסה און אמאל מגולה, אמאל איז פארדעקט אמאל איז אפן, דאס איז אזוי ווי א ציין וואס איז אמאל מכוסה אדער אמאל אפן, רשי האט א אנדערע פשט אז גלל מיינט גללים פון א בהמה, יא, גללים, יעצט ווי אזוי געשעט גללים? דורכן process ן די עסן, איז וביער, ווי אזוי ווייס איך אז וביער באשטייט כאשר יבער הגלל, ביז דעם וואס ער גייט consume ען וואס גייט מאכן גלל, עד תומו. על כל פנים, האבן מיר דא בעצם שן ורגל ווייס איך ושילח איז ביעור וביער איז היחד, ושילח איז רגל, וביער איז שן. און איך האב נאך א פסוק צו support ן יעדע איינס צו מאכן די case פארוואס דאס איז דאס און דאס. אמר מר. ושילח זה הרגל וכן הוא אומר משלחי רגל השור וחמור. טעמא דכתב רחמנא משלחי רגל השור וחמור. פיין, איך האב א אנדערע פסוק פון משלחי רגל השור וחמור. לאמיר זאגן איך האב נישט יענע פסוק. וואס וואלסטו געזאגט אז ושילח מיינט? ושילח, זאגסט איך קומט מיך עפעס אויסלערנען. וואס וואלסט געמיינט? זאגסט מיך אז דו האסט א אנדערע פסוק. ווען דו האסט ווען נישט א אנדערע פסוק וואס וואלסטו געזאגט? הא לאו הכי במאי מוקמת לה? וואס גייסטו זאגן משלחי מיינט? אי קרן היא אז ער שיקט זיין בהמה זאל גיין מזיק זיין? איז אזוי, אי קרן כתיב, קען נישט זיין. ווייל כ'האב א אנדערע פסוק, כי יגח ישרך. קרן איז מיך covered, כ'האב כי יגח, כ'האב כי יגוף. קרן איז covered, איך דארף נישט נאך א פסוק. אי שן, וועסט מיך זאגן אז ס'מיינט שן, איז ווייטער כתיב. כ'האב א פסוק פון וביער בשדה אחר, איך דארף נישט נאך א פסוק פאר שן. איז anyway ושילח וואלט מען געדארפט זאגן אז ס'מיינט רגל, און פארוואס זאגסט מיך אזוי שילח וויאזוי ווייס איך ס'מיינט רגל ווייל כ'האב א פסוק אין נביא וואס זאגט משלחי רגל השור וחמור, נו וואס איז דאס נישט יענע פסוק וואס וואלסטו געזאגט? ס'קען נישט מיינען קרן, ס'קען נישט מיינען שן, נו מוז עס מיינען רגל. ס'דארף דא זיין א אופן ווי אזוי איינער איינער איז מזיק דורך זיין בהמה, ווי אזוי איז א בהמה מזיק? א בהמה איז נאר מזיק אויף די געוויסע אופנים, אדער ווען ס'וויל מזיק זיין, אדער ווען ס'וויל הנאה האבן, אדער ווען ס'מיינט בהמה ביזנעס. וואס? ווייל טו נישט זאכן פאר גארנישט. ניין ער וויל, די גמרא פארשטייט איז, איז, okay אונז האבן גערעדט, גערעדט, מ'האט קיינמאל נישט געמאכט א הקדמה פאר גמרא, דאס איז נאך א זאך וואס מ'דארף איינמאל טון, אבער לאמיר פשוט זאגן אזוי, איך וויל נישט אריין אין די גאנצע זאך, אבער, אבער, יא, ניין, זאג נישט סתם אין די וועלט אריין, ס'איז נישט, ס'איז נישט מיין וועלט וואס, דו רעדסט, אונז האבן א conversation, און דו זאגסט מיך, ושילח מיינט דאס, און איך וועל דיך זאגן אז דאס, זאג מיך נישט, נאכאמאל, וואס דען קען עס מיינען? ס'קען דאך נישט מיינען עפעס אנדערש. קומסט מיך זאגן איך האב א ראיה אז ס'מיינט דאס, ברענג נישט אויף א ראיה, בארואיג דיך, וואס וואס דען קען עס מיינען? ס'קען anyway נישט מיינען עפעס אנדערש, וואס דארפסטו מיך support ן מיט א ראיה? פיין. איז דער אזוי. אי קרן כתיב אי שן כתיב, זאגט גמרא איצטריך, ניין, כ'וואלט געוואלט מיינען אידא ואידא שן, כ'וואלט געוואלט מיינען ושילח און וביער ביידע רעדט פון איין מעשה, אז איינער האט געשיקט זיין בהמה זאל גיין צו יענעמ'ס פעלד, ער האט דאך א בהמה, ער דארף פידן די בהמה, אדער דארף ער נישט, ווייל זיין neighbor האט א פעלד, דארף ער נישט פידן זיין בהמה, ושילח את בעירו, איז ער שיקט זיין בהמה זאל גיין עסן ביי יענעם אין פעלד, so די ושילח וואלט אויכעט געמיינט שן, ס'וואלט נישט געמיינט רגל. אויב אזוי אבער למעשה וואס דארף איך צוויי פסוקים פאר שן? וועל איך דיר זאגן פארוואס, ווייל שן קען זיין אויף צוויי אופנים, א בהמה קען עסן אויף צוויי אופנים, ער קען עסן אין א אופן ווי ער רייסט ארויס די גאנצע plant און ס'בלייבט נישט קיין זכר פון די גאנצע זאך, דאס איז עכטע damage, און נאכדעם איז דא ווי ער האט אביסל אויפגעגעסן א האלבע tomato דא א האלבע tomato דארט, he messed up די plant, אבער מ'קען עס משקם זיין, ס'גייט וואקסן, אפשר נישט פונקט אזוי ווי פריער, אבער ס'וועט זיין גוט, ס'איז okay. דאס מיינט מכליא קרנא, מכליא קרנא מיינט ווי ער ווי ער ווי ער פארברענט, ווי ער ווי ער איז מזיק די קרן, די עצם זאך, און לא מכליא קרנא מיינט אז ער איז ער damage ט עס, אבער עס איז נישט אינגאנצן damage, ס'איז נישט אינגאנצן אוועקגעלייגט. זאגט די גמרא אזוי, ווען ווען נישט איך האב א פסוק משלחי רגל השור וחמור וואס זאל מיך זאגן אז דער ושילח מיינט רגל וואלט איך געזאגט אז די גאנצע פסוק רעדט פון שן, און וואס איז ושילח מיינט ווען ער שיקט זיין בהמה און די בהמה עסט אביסעלע, און די בהמה ער בייסט אריין א tomato און א cucumber און ער גייט זיך צוריק אהיים. און וואס וביער, וביער מיינט ער האט אינגאנצן פארברענט, ער האט אינגאנצן חרוב געמאכט יענעמס פעלד, איז וואלט איך וואלט איך געהאט א לימוד אז נישט נאר מ'איז חייב ווען א בהמה מאכט חרוב, איך בין אויך חייב ווען א בהמה damage ט. אויב נישט וואלט איך געקענט זאגן מ'איז נאר חייב ווען א בהמה בהמה מאכט אינגאנצן חרוב, אבער ווען א בהמה damage ט ביסטו נישט חייב. פיין, לאמיר זען די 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 situation דא. אי קרן כתיב ושן כתיב, זאגט די גמרא איצטריך סלקא דעתך אמינא אידי ואידי אשן, והא דמכלי קרנא הא דלא מכלי קרנא, אזוי וואלט איך געוואלט מיינען, קא משמע לן די פסוק משלחי רגל לשור וחמור, אז אז ושילח מיינט נישט דאס, משילח מיינט רגל. איי, אויב אזוי ווי ווייסטו ביי שן אז טאקע מ'איז מחייב אפילו לא כלי קרנא? פיין, מיר זעען באלד. אה, נישט באלד, מ'גייט זען יעצט. זאגט די גמרא והשתא אוקימנא ארגל, שן דלא מכלי קרנא מנלן, ווי ווייסט ער טאקע? סאו פיין, יעצט האבן אונז א פסוק אז א בהמה איז חייב צו צאלן ווען ער איז מזיק בדרך הילוכו, ווען ער גייט ווען ער מיינט זיין own ביזנעס. יעצט למעשה האסט מיך convinced אז לאו אויב איך האב נישט קיין פסוק דיך צו זאגן אז ביסט חייב אויף שן ולא מכלי קרנא, ביסט חייב אויף שן אפילו אין א אופן ווען ער רייסט נישט ארויס די גאנצע plant, און ווען ער damage ט עס נאר forty percent, איז ווי ווייסטו אז דו ביסט חייב? זאגט די גמרא ווייל איך לערן עס אויס פון רגל. ווייל יעצט אז ושילח מיינט רגל, רגל איז נישט דא קיין שום סיבה מחלק צו זיין פון מכלי קרנא לא מכלי קרנא, ווייל ביי רגל שטייט נישט אזא לשון פון וביער. פארוואס האב איך א הוה אמינא ביי שן צו זאגן אז ס'איז דווקא מכלי קרנא? ווייל די לשון איז א לשון פון מכלי קרנא. וועגן דעם איז איז ווייל איז ווייל די לשון, יעצט האבן מיר נאך א גמרא. איז ווייל די לשון פון ווייל די לשון פון וביער וואס ס'שטייט איז א לשון פון מכליא קרנא. אבער וועגן דעם האב איך א הוה אמינא ביי שן אז ווען א בהמה עסט אז ער איז נאר חייב ווען ער צופליקט די גאנצע plant, אבער ווען ער לאזט עס איבער איז אפשר נישט. למעשה אונז האבן נישט די עקסטערע פסוק איז ווי ווייסט מען יעצט אז א בהמה איז חייב ווען ער עסט ווען ער damage ט נאר forty percent fifty percent אבער ער נישט ווען יעצט איך האב נישט קיין ושילח, ושילח איז רגל, אבער איך לערן עס ארויס פון רגל, רגל איז נישט דא קיין שום גילוי אז עס זאל מיינען דווקא מכליא קרנא, ממילא אזוי ווי רגל איז חייב אויף יעדע אופן, סיי ווען א בהמה האט גע walk ט און האט אינגאנצן ממש גע damage ט הונדערט פראצענט, מען דארף ניי איינפלאנצן, און סיי ווען ער האט גע damage ט האלבוועגס, אלץ איז רגל, דו דארפסט דו דארפסט צאלן פאר whatever damage דיין בהמה האט געטון אין מיין פעלד דארפסטו צאלן, מכליא קרנא לא מכליא קרנא דארפסטו צאלן. אבער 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 ממילא לערן איך ארויס פון די רגל אויף שן. ס'גייט באלד מאכן sense. איז לאמיר זען. איז ווי מיר והשתא אוקימנא ארגל שן דלא מכליא קרנא מנלן, זאגט די גמרא דעם מיט די רגל, מה רגל לא שנא מכליא קרנא לא שנא לא מכליא קרנא, אף שן לא שנא מכליא קרנא לא שנא לא מכליא קרנא. איז דאס איז רגל, אונז האמיר גע cover ט רגל, שטייט דא ושילח, ושילח מיינט רגל, וואס מיינט רגל? א בהמה וואס איז מזיק דרך הילוכו. פיין. גוט. גוט. יא, גוט. פיין. דאס איז רגל. וויאזוי ווייס איך? ושילח, כ'האב א פסוק משלחי רגל לשור וחמור. יעצט שן וויאזוי ווייס איך? האב מיר שוין געזאגט פריער פון וביער. פיין. זאגט מיר אמר מר וביער זה השן. לאמיר נאכאמאל אויסשמועסן, רגל איז ווען א בהמה איז מזיק דרך הילוכו, שן איז ווען א בהמה איז מזיק ווען ער האט הנאה. און קרן איז ווען א בהמה איז מזיק ווען ער וויל מזיק זיין. אמר מר וביער זה השן וכן הוא אומר כאשר יבער הגלל עד תומו, מען האט געברענגט א אנדערע פסוק דאס צו support ן אז דאס מיינט שן, זאגט מר טעמא דקתני רחמנא כאשר יבער הגלל עד תומו, האסט מיך געברענגט א פסוק כאשר יבער הגלל עד תומו, נו, הא לאו הכי, ווען ס'שטייט ווען נישט דער פסוק במאי אוקימנא, אי קרן כתיב, קענסט מיר נישט זאגן, again די זעלבע קשיא ווי פריער, וואס דארפסטו מיך ברענגען נאך א פסוק צו support ן דיין case, די וביער קען נישט מיינען עפעס אנדערש, ס'קען נישט מיינען קרן, קרן איז כבוד, כי יגח, כי יגח, כי יגוף, ס'קען נישט מיינען רגל, ווייל שטייט משלחי רגל לשור און שטייט ושילח, און וואס, און איך ווייס שוין ושילח מיינט רגל ווייל שטייט משלחי רגל לשור וחמור, איז פיין, קרן כבוד שן און רגל כבוד, נו, מוז וביער מיינען שן, וואס דארפסטו מיך ברענגען נאך א פסוק? וביער זה השן וכן הוא אומר כאשר יבער הגלל עד תומו, תלמוד כתוב אומר כאשר יבער הגלל עד תומו, הא לאו הכי במאי אוקימנא, אי קרן כתיב, אי רגל כתיב, איז וואס וואס דארפסטו מיך א פסוק? מרח איצק, סלקא דעתך אמינא אידי ואידי ארגל. יעצט אז אונז האמיר אונז זעמיר שוין convinced אז ושילח מיינט רגל, יא? ושילח מיינט רגל. איז יעצט ווען ווען איך האב נישט קיין פסוק כאשר יבער הגלל עד תומו מיך צו זאגן אז די שורש וביער בית זין ריש מיינט שן, וואלט איך געזאגט די גאנצע פסוק רעדט פון רגל. וואס זאגט דער פסוק? איינער שיקט זיין בהמה לופטערן, גיי, have a good day. יא, יעצט ס'גייט אריין אין די friend 'ס וועלט, ס'דא צוויי וועגן ווי ס'איז מזיק, איינמאל איז א בהמה מזיק ווען ער גייט plain, ווייל ער איז א בהמה און ער גייט, און ער גייט, און ער גייט, ער טרעט אויף cucumbers, tomatoes, eggplant, און ער איז מזיק. א אנדערע מאל איז ער מזיק, נישט ווען ער גייט, ווען איך שיק אים. איך זאג אים, גיי אויף א walk, מאכסט מיר נערוועז יעצט, גיי אויף א walk. און איך שיק אים. פיין. איז איך וואלט געוואלט מיינען, originally וואלט איך געוואלט מיינען, אז איך בין נאר חייב, איך בין נאר חייב ווען איך שיק מיין בהמה. ווען מיין בהמה איז אליין געגאנגען, נו, איז אפשר דארפסטו לייגן א גרויסע gate ארום דיין פעלד, איך בין נישט responsible. אפשר בין איך נאר חייב ווען איך שיק מיין בהמה גיי, אבער ווען מיין בהמה גייט אליין בין איך נישט חייב. וועגן דעם וואלט איך געוואלט מיינען אז איך דארף האבן א גאנצע פסוק ושילח את בעירו וביער בשדה אחר, די גאנצע פסוק מיינט רגל ווען א בהמה איז מזיק דרך הליכה, סיי ושילח ווען איך שיק אים, און סיי וביער ווען ער גייט אליין. דו האסט מיך געפרעגט פארוואס איך דארף א פסוק צו support ן אז וביער מיינט שן, איך וואלט anyway געוואוסט אז ס'מיינט שן, ווייל איך האב נישט וואס צו טון מיט די איבעריגע ווארט, ס'איז גארנישט אזוי איבעריג, איך האב וואס צו טון מיט דעם. וביער מיינט ווען ער גייט אליין ווען איך שיק אים נישט. קא משמע לן א אנדערע פסוק אז כאשר יבער הגדול להתימו אז די שורש ביער מיינט שן. איי ווי גיי איך וויסן טאקע אז מ'איז חייב אפילו ער גייט נישט אליין? דאס גיי איך ארויסלערנען פון רגל פון פון שן. דאס גיי ווי אזוי גייסטו וויסן ביי רגל אז א בהמה איז חייב אפילו ווען איך שיק אים נישט? דאס ווייס איך פון שן. לכאורה, ניין? דאס איז די logical end פון די conversation. לאמיר זעהן. זאגט די גמרא, הא לאו הכי, דו געסט מיר נישט די עקסטערע פסוק במאי אוקימנא לה, וואס דארפסטו מיך ברענגען נאך א פסוק, אי קרן כתיב ורגל כתיב, זאגט די גמרא ניין איצטריך סלקא דעתך אמינא אידי ודי רגל, די גאנצע פסוק רעדט פון רגל, הא דאזיל ממילא הא דשלח שליחא, איינמאל אז ער גייט אליין און די אנדערע איז דארף איך שיקן, קא משמע לן אז וועגן דעם דארף איך א עקסטערע פסוק מיך צו זאגן אז וביער מיינט שן, ר' דארף א גמרא, ס'איז דא פון די חסיש אז מיין איך נאך א גמרא. פיין. זאגט די גמרא אויב אזוי השתא דאוקי אשן רגל דאזלא ממילא מנלן, ווי ווייסט ער טאקע אז רגל דאזלא ממילא איז חייב? זאגט די גמרא דומיא דשן, מה שן לא שנא לא שנא דאזלא ממילא אף רגל לא שנא דאזלא ממילא. יא meaning אזוי. די פסוק איז געוואלדיג הער. ושילח implied איך האב אים געשיקט. וביער implied מכליא קרנא איך האב אים אינגאנצן אויסגעריסן. איז יעצט אז יעצט גיי איך נעמען ביידע פון די הלכות און איך גיי איינער שיקן אויפן צווייטן. איך וויל זאגן יעצט אז איך האב געברענגט א פסוק צו זאגן אז דאס מיינט רגל ווייס איך שוין אז שן ווייס איך שוין אז שן אז אז שן איז אויכעט ווען ער גייט ממילא. אז שן איז אויכעט ווען ער נישט ווען ער איז נישט מחלק ווען ער איז יא מחלק. לערנסט ארויס פון רגל אז אפילו ווען ער איז. איין מינוט איין מינוט ווייסט איין מינוט איין מינוט דו גייסט מיך נאר מער צומישן איין מינוט ווארט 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 לאמיר focus ן. שטייט ושילח את בעירו וביער בשדה אחר. so אונז האבן געזאגט דאס איז רגל. ושילח מיינט רגל. וביער מיינט שן. יעצט וביער מיינט מכליא קרנא. אזוי imply ט עס. זייער גוט. און ושילח מיינט נאר שיקן. יא? איין מינוט. ווייס איך אז ביי שן איז מען נישט, ביי שן איז נישטא קיין גילוי אז מ'איז נאר חייב ווען מ'שיקט. שן איז וביער אייביג, ס'הייסט איך שיק אים צו ער גייט אליין. איז ביי שן זעה איך אז מ'איז חייב אפילו ווען איך שיק נישט דווקא, ווען ער גייט אליין, פארשטייט זיך. ווייל נאר ביי רגל איז דא עפעס א גילוי פון ושילח. גיי איך ארויסלערנען פון דא אויף דא אז ווען שן וואס שטייט וביער איז נישטא קיין implication, נישט implication, די wrong ווארט. ניין, נישט ושילח. ושילח איז א פראבלעם. איך גיי דיר זאגן אז ושילח איז נישט דווקא. דו מאכסט מיך problems. ושילח איז א פראבלעם. ושילח איז א פראבלעם און וביער איז א פראבלעם. אבער וואס איך זאג איז אזוי. ושילח מיינט רגל. יא? און וביער מיינט שן. יעצט אז ביי שן איז נישטא קיין גילוי אז ס'מיינט אז ער דארף איך דארף אים שיקן, ווייס איך אז שן איז חייב ממילא איז רגל אויך חייב ממילא. יעצט אז רגל האב איך נישט קיין גילוי אז ס'דארף זיין אויסגעפליקט און אויסגעראטן אינגאנצן ווייל ס'שטייט נישט וביער, ווייס איך אז רגל איז מחייב אפילו נאר ווען ער imposed לא מכליא קרנא, קען איך יעצט לערנען אויף שן אז שן איז מען אויך חייב לא מכליא קרנא, איז ווייסט מען וואס? גערעכט, ושילח איז ושילח וואלט ווען implied אז ס'מיינט נאר ווען מ'שיקט להדיא, פיין, אבער עס שטייט וביער ביי שן, אבער איך נעם נאר זיינע זיי שטייען אין די זעלבע conversation, זיי שטייען אין די זעלבע מעשה, meaning ס'איז איין מעשה, אז איינער גייט שיקן יא ושילח את בעירו, איז איך לערן ארויס ביידע פרטים אויף ביידע מעשות, סיי עס איז נישט קיין קפידא עס דארף זיין מכליא קרנא, סיי עס איז נישט קיין קפידא עס דארף זיין דווקא געשיקט צו טון damage, און איך גיי ארויסלערנען אז שן ורגל זענען ביידע חייב אויב זיי האבן. אויב ווייל איך האב אנדערע פסוקים וואס support ן זיי וואס איך קען establish ן מיט א זיכערקייט אז דאס מיינט רגל און דאס מיינט שן, ווייס איך אז דא צוויי אבות נזיקין פון שן און רגל, און איך ווייס אז ביידע זענען חייב אויף די אנדערע אופנים אויך. פיין. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. ווי האלט מען יעצט? מנא לן דשם השם ש ש ש ש פרעגט מען רבי לכתוב רחמנא ושילח ולא בעי ביאה. דמשמע רגל און משמע שן. זאגט די גמרא ושילח אליין האב איך ראיות אין תנך אז ושילח אליין קען מיינען סיי די היזק פון שן סיי די היזק פון רגל. שרייב איין ווארט, איך וואלט ארויסגעלערנט ושילח מיינט ביידע. יא, ליכט לא ווי האלט מען דא? ולכתוב רחמנא ושילח ולא בעי ביאה, דמשמע רגל דמשמע שן, משמע רגל דכתיב משלחי רגל אשר בחמור, און משמע שן דכתיב ושן בהמות אשלח בם, יא, אונז האבן דא די שורש של שין למד חית, יא, שלח, זעה איך אז שן בהמות אשלח בם, אז אז ושילח את בעירו קען מיינען סיי רגל און סיי שן, ס'מיינט רגל ווייל ס'שטייט משלחי רגל אשלח בם, ס'מיינט שן ווייל ס'שטייט שן בהמות אשלח בם, זאל נאר שטיין איין לשון. זאגט די גמרא, אה, ס'שטייט נאר איינס וואלט איך נאר געוואוסט איינס, זאגט די גמרא ניין, ביידע זענען במציאות אבות נזיקין, ביידע קען איך נוצן די ווארט די שורש פון שיקן און זאל עס אויסלערנען, איז אויב אזוי דו האסט נישט קיין רעכט צו זאגן אז ס'מיינט ממעט צו זיין קיין איינער פון זיי, די גמרא זאגט okay, וואס איז די conversation דא? די גמרא זאגט, שטייט ושילח את בעירו, ושילח מיינט רגל, בעיר בשדה אחר, בעיר מיינט שן, וואס האסטו ביידע? זאל נאר שטיין ושילח און איך וואלט געזאגט ס'מיינט ביידע. גמרא ניין, אויב ס'שטייט נאר איין לשון וואלט איך נאר געזאגט ס'מיינט איינס, גמרא דו קענסט נישט מיינען איינס, ווייל דו קענסט נישט אראפנעמען קיין איינע פון זיי, זענען ביידע מזיקים, זענען ביידע דא א לשון אין די תורה וואס זאגט אז דאס מיינט עס, און ממילא קענסטו נישט ממעט זיין, לאמיך זען, לאמיך זען זיי ממעט איינס, זיי ממעט, קענסט נישט, אה זייער גוט, לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא, ולכתוב רחמנא ושילח ולא בעי ביאה, דמשמע רגל דמשמע שן, משמע רגל דכתיב משלחי רגל אשלח בם, משמע שן דכתיב שן בהמות אשלח בם. זאגט די גמרא, ניין, אי לאו קרא יתירא הוה אמינא או הא או הא, איך וואלט געזאגט אדער איינס אדער די אנדערע. או רגל פארוואס יעדער איינער האט א סיבה פארוואס ער זאל זיין מער חייב, או רגל דהזיקו מצוי, רגל איז מער מצוי, בהמות גייען יעדע מאל ער גייט איז ער מזיק, או שן דיש הנאה להזיקו, יעדער איינער האט א סיבה פארוואס ער איז מער חייב, און ממילא אויב ס'וואלט נאר געשטאנען ושילח, ס'וואלט נישט געשטאנען אין ביאור וואלט איך נאר געזאגט אדער שן אדער רגל, זאג מיר דאס איז נישט אמת, מכדי שקילין הן. ואי בעו שניהם, דהאי מינייהו מפקת, וועלכע קענסטו ארויסנעמען? זיי ביידע זענען equally א סיבה מזיק צו מחייב זיין, זענען ביידע equal מזיקים, זיי ביידע האבן א פסוק פון ושילח אין די תורה צו זאגן אז ושילח מיינט שן און ושילח מיינט רגל, אויב אזוי וואלסט נישט געקענט ממעט זיין, אויב אזוי איז דער ביאור איבעריג. די גמרא איצטריך סלקא דעתך אמינא הני היכא דשלח שליחא, העהעהע, אויב ס'שטייט נישט אין ביאור וואלסטו געזאגט אז ביידע שן ורגל, ס'מיינט טאקע שן ורגל, ושילח מיינט שן ורגל, אבער ושילח מיינט נאר שן ורגל אויב ביסט חייב אויב ושילח, אויב דו האסט געשיקט, דו האסט געשיקט די בהמה עסן supper ביי יענעם וועלט, האסט געשיקט די בהמה לופטערן אין יענעמ'ס וועלט, אבער אויב די בהמה איז אליין געגאנגען, האסט נישט קיין ראיה, שטייט נאר ושילח. דו ווייסט שן ורגל איז נאר אויף אופן פון ושילח. נו, וועגן דעם הני מילי היכא דשלח שליחא, וואס ממילא לא, קא משמע לן ובעיר מלמד צו זיין אויף שן, און ממילא קען איך שוין ווייטער מאכן די גאנצע געראנגל. אדער מוז שוין דאס שטימען. אדער נישט, אדער וואס? אדער קען זיין אז מ'לערנט טאקע ביידע ארויס. אדער ביידע ארויס ושילח קען איך אריין, כ'בין נישט זיכער וועלכע. נכון. פיין. דאס איז אונזער conversation ווי אזוי מען ווייסט אין די תורה אז ס'איז דא א חיוב פון שן ורגל. יעצט וואס זענען די תולדות פון שן ורגל? תולדות שן מאי? נתחככה בכותל להנאתה, ס'האט זיך געריבן די רוקן אין א וואנט ווייל ס'האט זיך געקראצט די רוקן, און ס'האט געריבן די רוקן אין א וואנט און די וואנט איז אראפגעפאלן. איז דאס איז אזוי ווי שן, א שן האט הנאה, די היזק איז א result פון א הנאה, ס'איז collateral בעצם, ס'איז בכלל נישט וואס איך זוך צו טון דא, אבער ס'איז א collateral damage פון די הנאה, דאס איז די גדר פון שן, אזוי שטייט אויף די chart אויך, בפירוש. וואס שטייט אויף די chart? אזוי ווערט געברענגט, יא שטייט בהמה שמזיקה כתוצאה מדבר שעשה להנאתה, וואס? אויב דאס איז וואס האט צו טון פאר הנאה, איז די, דארף א clip דא. מארגן ברענג א clip זאל קענען ארויפלייגן. על כל פנים איז איז א דאס איז שן איז געריבן די רוקן איז איז שן יא? נתחככה בכותל להנאתה, אדער טינפה פירות להנאתה, ס'האט זיך געדרייט אין די פעלד אזוי געמאכט tumble sauces, זיך געדרייט ווייל ס'האט וויי געטון, און בהמות טוען דאס אמאל, איז האט זיך געדרייט מאכט אזעלכע tumble sauces און דארט איז געווען א גאנצע tomato field און ס'האט חרוב געמאכט די גאנצע situation, דאס איז שן, ווייל ס'האט הנאה געהאט, ס'האט געטון, ס'איז א result פון די הנאה. נו, דאס איז תולדה דשן. איז יעצט אונז זעמער, אונז זעמער דא פאר א סיבה, וואס זעמער אונז דא? אונז זעמער דא אויף א quest, אונז וויל מיר וויסן ווער איז דער תולדותיהם לאו כיוצא בהם. דערווייל קרן איז תולדותיהם כיוצא בהם, נו, איז דא אויב אזוי, מאי שנא שן דיש הנאה להזיקו ממונך ושמירתו עליך, הני נמי די תולדות פון שן איז אויך יש הנאה להזיקו ממונך ושמירתו עליך, איז אויב אזוי פארוואס זאל תולדות דשן נישט זיין אזוי ווי שן? אלא תולדות דשן כשן, אזוי זאגט די גמרא אין הכי נמי, תולדות דשן איז טאקע ווי שן. וכי קאמר רב פפא אז אז דא אמאל וואס תולדה די נזיק די אבות נזיקין איז נישט כתולדותיהם לאו כיוצא בהם, דאס רעדט פון רגל. פיין, איז לאמיר זעהן תולדה רגל מאי. תולדה רגל איז הזיקה בגופה דרך הילוכה. ווען א בהמה איז מזיק נישט נאר מיט די פיס נאר מיט די גוף. ס'מזיק איז ס'גייט אדורך א שביל און ס'האקט אראפ די gate מיט די בויך. בשערה, אדער דורך די האר, די האר האט זיך אריינגעהאנקעוועט אין עפעס, און ס'איז מזיק, די אויך דרך הילוכה, אדער בשלוף שעליה, דאס איז whatever ס'טראגט אויף זיך, האט מזיק געווען, ער טראגט אויף זיך א גרויסע א two by four פאר די סוכה, און ס'גייט אדורך די גאנצע שוק דארט, ס'נעמט אראפ די גאנצע שוק, יא? דאס איז. די שוק קען עס נישט מיינען פאר technical reasons וועגן רשות הרבים whatever. בשלב שעליה בפרומביה שבפיו, בפרומביה שבפיו איז מיט די מויל שלאס איז אריינגעהוקט אין עפעס, בזוג שבצווארו איז די בעל, anything וואס ער טראגט און ס'גייט און ס'מיינט its own business און ס'איז געווארן א היזק אלס א result פון גיין. דאס זענען תולדות די רגל. די גמרא איז דא וויל די גמרא זאגן תולדותיהם לאו כיוצא בהם, זאגט די גמרא פארוואס? מאי שנא רגל דהזיקה מצוי וממונך ושמירתו עליך הני נמי הזיקה מצוי וממונך ושמירתו עליך, וואס איז א נפקא מינה צו ער טוטס מיט די פיס צו ער טוטס מיט די בויך? גמרא אין הכי נמי תולדה דרגל כרגל, וכי קאמר רב פפא תולדה דבור, פיין, תולדה דבור, גמרא okay, תולדה דבור מאי, וואס איז די תולדה פון בור? פיין, איז אויף די צעטל שטייט אז א בור איז, וואס איז א בור? א בור איז איינער וואס גראבט, איז איך וויל זאגן סתם א detail וואס מ'דארף נישט יעצט וויסן, וואס בעצם מ'דארף נישט זאגן אויב מ'דארף עס נישט יעצט וויסן, אבער מ'גייט זאגן anyway, שן ורגל, מ'גייט עס נישט זאגן, forget it. okay מ'גייט עס זאגן. שן ורגל איז מען נאר חייב אין רשות היחיד. יא, א שן ורגל איז נאר חייב אין רשות היחיד. א בהמה גייט אין רשות הרבים און איז מזיק אין רשות הרבים, ס'איז דיין ביזנעס. לייג נישט אראפ זאכן אינמיטן Thirteenth Avenue, האסט אראפגעלייגט דיין פריוואט, האסט אראפגעלייגט דיין לעפטאפ אויף Thirteenth Avenue, קום זאגן טענות, א קאר איז איבערגעפארן נישט אזוי, אבער אבער זאגסט טענות אז אז דיין בהמה האט געטרויטן אויף מיין לעפטאפ, איז לייג נישט דיין לעפטאפ אין די גאס, זיי careful וואס דו טוסט אויף די גאס, די זעלבע זאך דו האסט א store און דו האסט געלייגט דיין tomatoes, די box פון tomatoes, איז די די ס'דא די זייטן פון די רשות הרבים וואס דארט איז בחייו, אבער אויף די גאס האסטו עס געלייגט, איז לייג נישט דיין זאכן אויף די גאס, מיין בהמה איז געסן, מיין בהמה טוט עס בהמות טוען, ס'איז דיין fault. יא? בור איז, ווען איז מען חייב שן ורגל? נאר רשות היחיד. מה שאין כן, בור איז פונקט פארקערט. בור איז מיין זאך. meaning אזוי, אין מיין backyard, איך האב געלייגט א בור, mind your own business, האסט נישט צו זוכן אין מיין backyard. יא? קומסט אריין אין מיין, ביסט אריינגעפאלן אין א בור וואס איך האב געמאכט אין מיין backyard, גייטס אלע רוחות. אבער א בור אין רשות הרבים, די היזק פון בור איז כי יכרה איש בור, כי יפתח איש בור, ער מאכט א בור אין רשות הרבים, דארט האסטו געמאכט א היזק, און דאס ביסטו חייב אויף. דאס איז די גדר פון בור. יעצט בור איז א funny, האט אויך זיינע גדרים. בור איז מען נאר חייב אויף א בהמה. די כלים וואס די בהמה טראגט אויף זיך ביסטו פטור. יעצט, א בור וואס איז טיף 10 טפחים, א בהמה שטארבט, ביסטו חייב צו צאלן אויף די בהמה, אויף די, דאס איז די בהמה געשטארבן. okay? א בהמה וואס שטארבט אין 9 טפחים, ביסטו נישט חייב, ס'דארף זיין 10 טפחים. אבער א בהמה וואס האט זיך געבראכן די פיס אין 9 טפחים, דאס דארפסטו יא צאלן. היזק איז מען חייב אפילו פחות מ-10 טפחים, מיתה איז מען נאר חייב אין 10 טפחים. okay? ס'איז אסאך details, אבער ווען מ'האט די chart, למשל shout out פאר די chart, איז וואלט איז זייער simple. so יעדער זאל קוקן אויף די chart. איז יעצט אזוי. דארף צאלן היזק ווען א בהמה שטארבט? יא. פיין. יעצט איז אזוי. לאמיר זעהן, תולדה דבור מאי ניהו. אילימא וועסטו זאגן אזוי, אב איז י', תולדה איז ט'. די אב, די גרויסע בור וואס מ'איז חייב אלעס איז י', די תולדה איז ט'. זאג מיר אז דאס איז געהאקט אין קאפ. לא ט' כתיבא ולא י' כתיבא. אין די פסוק שטייט נישט א בור אזוי און א בור אזוי. זאגט גמרא ניין, ממילא קענסטו נישט זאגן אז א בור ט י' איז מער ווי א א ווי א בור ט, ווייל ביידע שטייען נישט אין פסוק, אונז האבן דאך געשמועסט אז אבות נזיקין מיינט דאס וואס שטייט אין די פסוק. גמרא אולי קשיא, והמת יהיה לא אמר רחמנא וקים ליה לרבנן, י' עבדי מיתה ט נזיקין עבדי מיתה לא עבדי. גמרא ניין, זיי זענען נישט קיין זיי זענען נישט קיין קראים, חזל לערנען ארויס פאר א סיבה אז י' אין די תורה מיינט אז א בור אין די תורה מיינט י', ווייל שטייט אין די פסוק אז די בהמה קען שטארבן, זאגן די רבנן ווען שטארבט א בהמה פון י', קומט אויס די בור וואס די פסוק רעדט פון איז י'. איז זאג מיך נישט אז י' כתיב לא כתיב און לא ט' כתיב ולא י' כתיב, ווייל ס'איז יא כתיב, אויב ס'שטייט אין מיינס וקים ליה לרבנן אז א בהמה שטארבט נאר פון י', איז ווען שטייט אין די תורה בור מיינט עס י'. זאג מיר ניין דו פארשטייסט נישט וואס איך זאג. מען איז חייב מן התורה אויף נזיקין פון ט'. ומה זאל וואס איך מיין צו זאגן. ס'איז דא איין בור וואס ער איז די אב. די בור איז אמאל הרג'ט ער און אמאל איז ער מזיק. ווען ער איז איד איז ער א איז ער איז ער איז ער א רוצח, און ווען ער איז איז א ט' איז ער א מזיק. אבער ביידע איז די איז די אב פון בור. די אב איז אמאל, ס'איז אזוי ווי זאגן אז איינער גייט דריי miles per hour און הרג'ט א מענטש, לאו דווקא איז ער liable. שוין, דריי מייל, האסט גענוג צייט אוועקצולויפן, ס'איז גארנישט, יא? לאמיר זאגן, 80 מייל א שעה, דאס איז שוין liable פאר רציחה, right? די קאר איז די זעלבע אב, אמאל הרג'ט ער, אמאל מאכט ער damage. ס'איז די זעלבע אב, די, ס'איז נישט דא דא קיין אב פון דעם אין א תולדה, meaning דאס אז, דאס אז איינער responsible ווען ער גייט פינף מייל א שעה און ער, און ער גייט איבער יענעמ'ס scooter, נישט ווייל ס'איז א תולדה פון דעם אז ווען ער הרג'ט א מענטש ווען ער גייט איבער 80, ס'איז שטות מיט צוויי אנדערע זאכן. ס'איז דא איין אב, אמאל איז ער liable פארן הרג'נען און אמאל איז ער liable פארן מזיק זיין. יא, איז איז זאגט די גמרא סוף סוף זה אב למיתה וזה אב לנזקין. איז ממילא ווען אונז זוכן מיר א תולדה פאר בור, איז די די תולדה גייט נישט זיין אין די שיעור ווי טיף די בור איז, וואס דעמאלטס איז ער liable פאר מזיק זיין אנדערע זאכן. ווייל דעמאלטס ווען א בור איז מזיק ווען ער איז ט' טפחים, איז ער א אב מזיק צו זיין נזיקין. און נישט קיין אב הרג'נען, יא פיין. זאגט די גמרא, וואס איז עס יא? אבנו סכינו ומשאו שהניחו ברשות הרבים והזיקו. איינער האט געלייגט זיין מעסער, ער האט געלייגט זיין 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 ער האט געלייגט א גרויסע שטיין, ער האט גענומען א שטיין פון זיין backyard, א ריזיגע גרויסע שטיין, האט ארויף געדאמפט אין רשות הרבים, און איינער איז געקומען און האט זיך איבערגעדרייט אויף דעם, אדער עס האט מזיק געווען אין any אנדערע אופן, דעמאלטס ביסטו חייב, ווייל דו האסט געמאכט א בור, א בור מוז נישט זיין אז דו האסט געגראבן א גריב, א בור מיינט אז דו האסט דא געשאפט א public hazard, און דורך די public hazard קענען מענטשן געדעמעדזשט ווערן, מענטשן קענען, מענטשנ'ס בהמות קענען געדעמעדזשט ווערן, און דאס איז די, דאס איז די מזיק פון בור. פיין, איז וואס איז בור? בור איז א גריב. וואס איז א תולדה דבור? א מעסער וואס איך האב געלאזט א א גרויסע saw, א hand saw וואס איך געלאזט רשות הרבים, און בהמה געטראטן אויף דעם, זיך צושניטן געשטארבן. יא, דאס איז א תולדה דבור. זאגט די גמרא, יעצט גיימיר גיימיר ווערן א משהו פארקראכן יעצט. ס'איז דא מחלוקת אזוי, א בור, וואס מיינט א בור? א בור איז ווען איך גראב א גריב אין, ווען איך גראב א גריב אין רשות הרבים. די גריב איז נישט מיינס, ס'איז א גריב אין רשות הרבים. די שאלה איז ווען איך לאז עפעס אין רשות הרבים וואס איז private property, איז וואס איז די גדר פון דעם מזיק? יעצט איז די גדר פון דעם מזיק בור, גייט מיך נישט אן די ווארט, אין אנדערע ווערטער די ווארט פון בור איז אז דו לאזט עפעס א hazard אין רשות הרבים, ס'גייט מיך נישט אן וועם ס'באלאנגט, אין הכי נמי די בור פון די תורה רעדט פון א אופן ווי ס'באלאנגט נישט פאר מיך ווייל ס'איז א בור אין רשות הרבים, אבער אפילו ווען דו לאזט דיין גרויסע saw אין רשות הרבים איז עס א בור. okay, אדער ס'איז א שור. דיין מעסער איז א בור, א בור ברשות הרבים, אדער ס'איז א שור, ווייל שור איז מזיק ווען ס'באלאנגט פאר דיך, איז דאס בעצם האט די דין פון שור, די נפקא מינה איז אז די דינים פון שור און בור זענען זייער אנדערש. און ממילא די שאלה איז, וואסערע גדר האט עס ווען דו האסט private property און וואס איז מזיק אויף א אופן פון בור רשות הרבים? האט עס א דין פון שור אדער האט עס א דין פון בור? נפקא מינה אין אונזער case איז אבנו סכינו ומשאו באלאנגען פאר מיך. און ס'קען נאר מיינען א בור אויב איך האלט אז אפילו מיין private property קען מיינען בור. דאס איז וואס די גמרא וויל יעצט זאגן. אין הכי נמי, אבער איך האב נישט קיין אנדערע היזק וואס איז דא מזיק צו זיין. עס איז ממון המזיק. וואס? גערעכט, אבער א בור איז נישט ממון המזיק. א בור איז נישט מזיק ווייל מיין געלט איז מזיק. א בור איז מזיק ווייל א action וואס איך האב דא געטון. ניין, ס'איז נישט אמת. ווייל די גדר פון עפעס וואס איז מזיק, וואס די סיבה וואס איז מתייחס צו מיך אלס מיין private property איז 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 meaning וואלסט געדארפט טוישן די. וואס? גערעכט, ניין ווען איך גראב ארויף און די און ס'באלאנגט נישט פאר מיך ביסטו גערעכט, די שאלה איז מיט דעם וואס ס'באלאנגט פאר מיך האט עס געטוישט די dynamic דא אדער ס'האט נישט געטוישט די dynamic, קען זיין מיט דעם וואס ס'באלאנגט פאר מיך הייסט עס יעצט מיין אקס, נפקא מינה לגבי שור ולא אדם חמור ולא כלים למשל. פיין. זאגט די גמרא היכי דמי אי דאפקרינהו אויב כ'האב עס מפקיר געווען ביסטו גערעכט, בין לרב בין לשמואל איז טאקע היינו בור קען נישט זיין א תולדה פון בור. ואי לא אפקרינהו אויב איך האב עס נישט מפקיר געווען איז ווענדט זיך אי לשמואל דאמר כולה מבורו למדנו טאקע היינו בור אי לרב דאמר כולה משורו למדנו איז דאך היינו שור און ממילא איז דאס נישט א איז איז לויט רב איז בכלל נישט קיין תולדה דבור, אבער לויט שמואל און בין לרב בין לשמואל אויב אפקרינהו, ווייטער פארשטיי איך נישט וואס דו האסט דא אויפגעטון, ווייל מאי שנא בור שכן תחילת עשייתו לנזק, וממונך, ושמירתו עליך, הני נמי תחילת עשייתו לנזק וממונך ושמירתו עליך. נישט קיין חילוק וואס, לאמיר זאגן אז מ'רעדט מ'האט עס מפקיר געווען, לאמיר רעדן לויט שמואל, לאמיר רעדן מ'האט עס נישט מפקיר געווען און לויט שמואל, סוף כל סוף די תולדה דבור וואס דו האסט מיך דא געברענגט צום טיש האט די זעלבע דין ווי בור, עס איז די זעלבע קאנצעפט, ס'איז תחילת עשייתן לנזק ושמירתן עליך, פארוואס זאל זיין תולדותיהם לאו כיוצא בהן? אונז ווייטער זוכן מיר דא צו טרעפן ווען איז די תולדה גענוג אנדערש אז דא מסברה זאל איך זאגן אה דאס איז שוין עפעס אנדערש. קרן מיינט עס נישט, דאס האט מען שוין עסטעבלישט. נישט נגיחה, נישט נגיפה ביי א קרן, נישט זיך רייבן אויף די וואנט ביי א שן, נישט די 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 האר זאל מזיק זיין בדרך הליכה ביי רגל, און נישט בור ווען אבני סכינים משאו, ס'מאכט נישט קיין sense. ווייטער, אונז האמיר נישט געטראפן דא א case ווי תולדותיהם לאו כיוצא בהן. אלא ביסט גערעכט תולדה דבור כבור, וכי קאמר רב פפא תולדה דמבעה, בסדר, תולדה דמבעה. איז איז תולדה דמבעה גערעכט. שן ורגל קרן בור תולדותיהם כיוצא בהם. נישט נאר די case פון די תורה האט יענע דין, יעדע אנדערע תולדה האט אויך די דין, whatever די טאטע האט איז די דין פון די תולדות אויך. נו, איז מבעה, וואס איז מבעה? קיינער ווייסט נישט מבעה מיינט, דאס איז די פראבלעם. וואס מיינט מבעה? מבעה איז א מחלוקת. מבעה איז א מחלוקת שפעטער אויב מבעה מיינט שן, אדער מבעה מיינט אדם המזיק. so אויב ס'מיינט שן, האט מען דאך שוין established קען נישט דאס מיין אז תולדותיהם כיוצא בהם ביי שן. איז אויב אדם המזיק לאמיר זען. די גמרא מאי ניהו, אי לשמואל דאמר מבעה זו שן, הא אוקימנא, תולדות שן כשן. אי לרב דאמר מבעה זה אדם, מאי אבות מאי תולדות אית ביה. ביי אדם המזיק איז נישטא קיין תולדות נישטא קיין נישטא קיין גארנישט. א אדם המזיק איז חייב און responsible פאר אלע זיינע actions. אייביג. וכי תימא, אב ניר תולדה ישן, עסט מיך זאגן נו, א אב מיינט א אב ביי ביי אדם המזיק איז ווען ער איז אויף, און ישן ווען א מענטש שלאפט און ער איז מזיק ווען ער שלאפט איז דעמאלטס איז ער איז עס א תולדה. עס איז נישט אמת, והתנן, אדם מועד לעולם, א מענטש איז אייביג responsible פאר זיינע actions, בין ער בין ישן, סיי צו ער שלאפט, סיי איז מזיק ווען ער שלאפט, און סיי איז מזיק ווען ער איז אויף, אויב ער שלאפט און האט זיך אריבערגעדרייט אויף די אנדערע זייט און האט מזיק געווען עפעס, איז ער חייב 100% כאילו ער וואלט געווען אויף. אזוי איז די הלכה ביי אדם המזיק. און ממילא נישטא קיין אדם, נישטא קיין אבות, נישטא קיין תולדות, נישטא גארנישט. זאגט גמרא ניין אלא אכיחו וניעו. ווען א מענטש שפייט, און ער שפייט שליים לאמיר זאגן אויף רשות הרבים, איז דעמאלטס דאס א תולדה, ווייל דאס איז כוחו, דאס איז די כח פון די מענטש, די מענטש האט נישט מזיק געווען בידיים, די מענטש האט מזיק געווען דורך א אנדערע כח, עפעס איז ארויסגעקומען פון אים. זאג מיר היכי דמי, אי בהדי דקא אזלי קא מזקי כוחו הוה, אויב בשעת ער איז געגאנגען, ס'איז געשפיגן, ס'איז אריינגעגאנגען א פאס וויין, עס האט חרוב געמאכט די פאס וויין, איז דעמאלטס איז כוחו, און די הלכה איז אז כוחו פון א מענטש איז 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 מתייחס צו אים. אי בתר דנייח, אויב האט ער געשפיגן און נאכדעם האט זיך אים איינמאל אויסגעגליטשט אדער whatever איז געשען, איז ווייטער די איז ביי איז די שפייעכץ איז הפקר, יא? ס'איז זיכער קיינער זאל נישט אנהאלטן אויף דעם, און ממילא איז בין לרב בין לשמואל ס'איז בור ברשות הרבים, איז עס בור, יא? אי אי בתר דנייח בין לרב בין לשמואל היינו בור, איז אויב אזוי האסטו נישט קיין תולדה דמבעה וואס זאל זיין פטור, איז אין הכי נמי, לאמיר זאגן אז כוחו פון א מענטש איז תולדה דמבעה, אבער ווייטער, די הלכה איז אז כוחו איז מתייחס צו אים און ער איז חייב. איז אין הכי נמי, תולדה דמבעה כמבעה ממה נפשך, אויב ס'מיינט שן איז תולדה דשן כשן, ס'מיינט אדם תולדה דאדם איז כאדם. אין הכי נמי, תולדה תולדה דמבעיר כמבעיר וכי קאמר רב פפא א תולדה דאש. ס'איז מורא'דיג די פרישקייט יעדע גמרא, די גמרא איז convinced אז ס'גייט זיין די נעקסטע זאך, תולדה פון דעם וואס יעצט? יא, למעשה איך בין wrong, וואס זאל איך טון, פיין. זאג איך דעם, תולדה די נעקסטע זאך אין די משנה, דאס איז טאקע ס'איז מורא'דיג. אלא, זאגט די גמרא תולדה דאש מאי ניהו, וואס איז תולדה דאש? וואס מיינט אש? אש מיינט איך צינד אן א פייער דא, און און ס'גייט פון מיין פעלד, ס'ברענט אריין אין דיין פעלד. איז בין איך חייב אויף אויף ביער וואס די קוצים דארט, כרם whatever יענע פסוק איז, איז ס'פארברענט זיך אין דיין, צינד עס אן אין מיין פעלד, ס'גייט אין דיין פעלד. וואס איז די תולדה פון אש? תולדה דאש מאי ניהו, אילימא אבנות כור ומשאו שהניחן בראש גגו ונפלו ברוח מצויה והזיקו. אה. וואס איז נארמאל? די standard case אין א תולדה דאש איז אז איך האב געלאזט אבנות הכינור ומשאו בראש גגו, איך האב געלאזט אויף די מיין דאך פון מיין הויז האב איך געלאזט objects וואס מיט אן any נארמאלע ווינט, נישט קיין גרויסע hurricane, מיט any נארמאלע ווינט די זאך איז גייט אראפפאלן, אזוי ווי אש וואס מיט any א אש וואס מיט א נארמאלע ווינט קען עס spread ן, איז די גרויסע שטיין וואס איך האב געלאזט אויף מיין דאך, איז די גרויסע שטיין נארמאל ס'איז אביסל א אקסימארן ווייל אויב ס'איז א גרויסע שטיין גייט א רוח מצויה נארמאל נישט קענען, איז לאמיר זאגן ס'איז א ס'איז א ס'איז א גרויסע מעסער אדער whatever ס'איז עפעס וואס אויב ס'גייט ס'קען מיט any נארמאלע ווינט אראפפאלן, און ווען ס'גייט אראפפאלן גייט עס damage ן, לכאורה, אויב any מענטש מענטש גייט אדורך אדער זיין property גייט גייט אדורך אדער ער האט געלייגט זיינע נכסים דארט אדער ס'גייט נאכדעם אפשר ווערן א בור איז א פראבלעם אבער ווען ס'מזיק דורך דעם וואס ס'גייט, יא אזוי ווי א פייער ווען ס'מזיק בשעת ס'פארט איז אויב דאס איז די case אבנות כור ומשאו שהניחן בראש גגו, איז ווייטער, לכאורה דאס איז די תולדה פון אש, זאלסט האבן די זעלבע דין ווי אש, מה נפקא מינה צו ס'איז א פייער מה נפקא מינה צו ס'איז א מעסער. מאי שנא אש, דכח אחר מעורב בהן אז די ווינט טראגט עס און ס'איז מזיק, וממונך ושמירת עליך, הני נמי כח אחר מעורב ושמירת עליך. מורי ביסט גערעכט, תולדת אש כאש. checkmate. יעצט האט ער שוין נישט ווי צו לויפן. נישט דא קיין ערגעץ אין די משנה וואס ער קען blame ען, שור בור מה והבער קרן שן רגל, אלעס איז תולדותיהם כיוצא בהן אין אונזער משנה. וואס נישט? וכי קאמר רב פפא תולדה דרגל, וכי קאמר רב הונא איז תולדה דרגל. גמרא רגל? גמרא רגל רגל? פיין. גמרא ניין. ס'איז דא איין funny רגל. ס'איז דא א רגל וואס שטייט אפילו נישט אויף די chart וועגן ס'איז אזוי funny. ס'איז דא א רגל וואס דאס איז א anomaly. דאס הייסט צרורות. צרורות מיינט, אונז האמיר געשמועסט א בהמה איז מזיק מיט רגל מיינט ער walk ט, מיינט זיין ביזנעס, און דורך דעם וואס ער walk ט האט ער אריין גע bump ט אין א וואנט, די וואנט איז אראפגעפאלן, דאס איז רגל. יעצט וואס איז אויב ער האט נישט אליין מזיק געווען, כוחו האט מזיק געווען, ער האט גע step ט אויף א שטיין, די שטיין איז געפלויגן און אויסגעהאקט א פענסטער, איז דאס איז שוין א step ווייטער, ס'איז הלכה למשה מסיני אז צרורות, וואס מיינט צרורות מיינט pebbles, אז א pebble וואס האט מזיק געווען, הלכה למשה מסיני ער צאלט נאר חצי נזק. איז דאס האסטו געטראפן א case פון תולדותיהם לאו כיוצא בהם. געוואלדיג, מורא'דיג. פארוואס? ווייל ס'איז א תולדה דרגל. ס'איז א תולדה דרגל, וואס? ווייל ס'צאלט חצי נזק. איז א תולדה דרגל, gorgeous, אונז האמיר אונז האמיר געטראפן איינעם. פארוואס איז א תולדה דרגל? חצי נזק צרורות, די הלכה גמירא לה. זאג מיר אויב איז מאי קרי ליה תולדה דרגל, אויב ס'האט א אנדערע rule ווי רגל אינגאנצן, פארוואס רופסטו עס א תולדה דרגל? איך בין נישט אינגאנצן happy מיט די קשיא, ווייל איך ווייס זייער גוט פארוואס ס'הייסט א תולדה דרגל, אבער okay fine. איז א תולדה דרגל ווייל ס'איז literally א תולדה, literally א תולדה דרגל. וועגן דעם איז א תולדה דרגל. ס'איז א, usually איז א case וואס קומט ארויס פון א פיס. יעצט, אבער למעשה, היות די דין איז אנדערש, מוז איך פארשטיי יא, פארשטיי יא. צרורות איז נישט נאר ווען ער האט געשטויסן, צרורות איז אויכעט די second, די second כח. צרורות מיינט. ער ווארפט אראפ א וואנט ביי mistake. יא, און ס'איז די זאך וואס איז געשען די צווייטע step. ווען ווען די אב שטייט אין די תורה, איז דעמאלטס זאל איך זאגן אז. כ'מיין. איך פארשטיי זייער גוט וואס דיין קשיא איז. מיין קשיא ווייס איך אז דו פארשטייסט, די שאלה איז דו פארשטייסט מיין תירוץ. די צרורות זענען א second א second זאך, ס'קען געשען דורך ער געבט א קלאפ. גערעכט, און העי וועגן דעם זאל מען עס נישט רופן תולדה דרגל. דאס איז וואס איך וויל זאגן. על כל פנים. ער קען געבן א קנאק מיט זיין קאפ אויך. גערעכט. איז, אה, זאג מיר מאי קרי ליה תולדה דרגל? זאג מיר ניין, ווייל איך וויל נישט עס רופן א, ווייל איך וויל דיך זאגן לשלם מן העליה. okay, איין מינוט, לאמיר לאזן די לשלם מן העליה, מ'גייט באלד מסביר זיין וואס מיינט, לאמיר פשוט ענדיגן מיט די צוויי פענדלעך. זאג מיר איי, דאס איז דאך א איבעיא אויב מ'איז משלם מן העליה, והא מיבעיא בעי רבא, דאס איז דאך א איבעיא. דבעי רבא חצי נזק צרורות מגופו משלם מן העליה משלם, לרבא, זאגט די גמרא אין הכי נמי, ס'איז טאקע איבעיא רבא ווייסט נישט, לרבא מיבעיא ליה, לרב פפא פשיטא ליה. אויב אזוי לויט רבא דמיבעיא ליה מאי קרי ליה תולדה דרגל, דפטרה ברשות הרבים. לאמיר מסביר זיין וואס דאס מיינט. אונז האמיר געשמועסט אז א תם איז משלם מגופו. דאס מיינט אז אויב די בהמה איז ווערט seven fifty און ער דארף צאלן א thousand, צאלט מען נאר seven, צאלט מען נאר seven fifty. רגל, אפילו ער צאלט חצי נזק, אפילו ער צאלט חצי נזק, די חצי נזק צאלט ער די גאנצע חצי נזק. דאס מיינט אפילו אויב די בהמה איז ווערט seven fifty, זיין צרורות האט מזיק געווען טויזנט, צאלט ער טויזנט. וועגן דעם וויל איך דיר זאגן אז עס תולדה דרגל, זאלסט נישט מיינען אז עס איז אזוי ווי די אנדערע case וואס צאלט חצי נזק, וואס דאס איז קרן, וואס קרן וואס צאלט חצי נזק צאלט נאר מגופו, ער צאלט מן העליה. איי רבא האט איבעיא, רב פפא ווייסט יא. ווי זאגט מען לויט רבא וואס אויב איז וואס הייסט תולדה דרגל? ווייל איך וויל דיך זאגן אז צרורות איז פטור אין רשות הרבים, אונז האמיר דאך אה, איז יא געווען וויכטיג וואס איך האב פריער געזאגט, יעצט איז נתגלה געווארן אז איך האב פריער געזאגט אז ס'איז נישט נוגע צו זאגן אז שן ורגל זענען פטור אין רשות הרבים, ס'איז יא געווען נוגע, און למעשה אזוי מיר זעהן דא אויף די chart, אז אויף די chart שטייט אז רשות אז מ'איז נאר חייב ברשות היחיד אויף רגל, וועגן דעם איז יעצט איז אונז מסודר, ס'איז אונז קלאר אז תולדותיהם כיוצא בהם. אז מ'גייט צוריק צו אונזער שאלה, תולדותיהם כיוצא בהם, תולדותיהם לאו כיוצא בהם, קען עפענען הויך און קלאר, תולדותיהם פון די אבות נזיקין זענען כיוצא בהם, across the board. קרן, שן, רגל, בור, אש, אדם, אלעס תולדותיהם כיוצא בהם. ווען נישט, צרורות. צרורות איז די איינציגסטע case ווי ס'איז אפילו אונז נישט קלאר פארוואס ס'הייסט תולדותיהם. אבער למעשה צרורות ווען א בהמה איז נישט מזיק מיטן גיין, ווען א בהמה איז מזיק דורך דעם מיט א אנדערע כח, דעמאלטס צאלט ער נאר חצי נזק, מן העליה, נאר ברשות היחיד. און די דינים פון צרורות האט מען געזען באריכות אין שפעטערדיגע פרקים אין קיצור הרגל. אבער יעצט צו פארשטיין אונזער משנה, איז אונזער משנה האט געברענגט פיר אבות נזיקין, פון די פיר איז אונז ארויסגעקומען נאך אפאר, איז די אלע אבות זענען זענען אונז זעמיר מורא'דיג אדורך, לאמיר, דו ווייסט וואס? לאמיר טאקע אדורך טון די categories בקיצור נמרץ, ווי לאנג שטייט שוין? ווי לאנג רעד איך? ווי לאנג? forty seven? Okay, מ'גייט גיין נאך איין מינוט. זעמיר געגאנגען אזוי, קרן איז ווען א בהמה וויל מזיק זיין, און א קרן צאלט, א תם צאלט חצי נזק מגופו, און א מועד צאלט נזק שלם מן העליה. פיין. און א קרן איז חייב בכל מקום. שן איז ווען א בהמה האט וויל הנאה האבן פון לעבן. ער וויל הנאה האבן. און רגל איז ווען א בהמה גייט. ביידע פון זיי זענען חייב נזק שלם, און ביידע פון זיי זענען נאר חייב אין רשות היחיד. וואס איז די נעקסטע היזק? מן העליה. און אפילו מחללין און לא מחללין, אפילו ווען איך שיק נישט דווקא. Right? זייער גוט. יעצט בור. בור איז א מענטש גראבט אין רשות הרבים, ער מאכט א היזק אין רשות הרבים. די תולדה פון בור איז, ווען ער לאזט זיין פעקל אין רשות הרבים און א בהמה איז ניזוק אויף דעם. יעצט, ער, דאס איז נאר א חיוב רשות הרבים. און די, אונז האבן געזען א מחלוקת אויב ס'איז נאר אויב ס'איז הפקר, אדער אויך ווען ס'באלאנגט פאר אים. על כל פנים תולדותיהם כיוצא בהם. און אש איז ווען א מענטש מאכט ביי אים, מאכט ער א היזק און any רוח מצויה, any כח אחר קען עס טראגן נאטירליך צו יענעמ'ס property און מזיק זיין, אויך דארט תולדותיהם כיוצא בהם, און ער איז חייב אויב ס, פארשטייט זיך א רוח מצויה, א רוח שאינה מצויה, נישט מיין פראבלעם אויב מיין fridge קומט א tornado און ס'טראגט א fridge איז נישט, איך בין נישט responsible פאר דעם. א אדם המזיק איז חייב אייביג. דאס איז די נקודה, ווען איינער זאגט איך האב מזיק געווען, יענער זאגט איך האב נישט געמיינט צו, איך האב נישט געוואלט, ס'איז א פטור וואס נאר א בהמה האט. א מענטש איז responsible פאר זיינע actions, בין ישן, בין ער, יעדע אופן וואס ס'איז. איך האב דא געשריבן ביי תולדות פון אדם האב איך געשריבן זיינע קינדער אבער ס'איז נישט אמת. א מענטש'ס קינדער זענען טאקע אדם המזיק, אבער א מענטש איז פטור גראדע פון זיין א מענטש. חרש שוטה וקטן די הלכה איז, גיוס אמרו, א מענטש איז נישט responsible. קיצור מ'דארף אכטונג געבן אויף די אייגענע געלט אויף יענעמ'ס געלט.